Sifika ke phaya etempileni ngenxa yokuba omama umongamelikazi sele beyisikele. Izawufika phaya ixhonywe. Ibe nathi Nkosi. Funa ke ningathi xa sifika phaya funeka iphinde isikelele. Njengoba beyisikelele uqhityiwe yalayitelwa isibane. Akusafuneki into. Mayibe nathi Nkosi. Ukuhamba qha ke ngoku endleleni sivuma sijika ngohosana sithe chu belayitile ke inglosi zezulu. Mayibe nathi Nkosi. Bamele ingelosi zezulu abantwana. Ekuthiwa zona zimane zimlona uThixo phansi yonke imihla. Ewe zibukwa nguThixo nazo zimbuka. Zichaphazela. Mayibe nathi Nkosi yami. Amen ke bazali. Sawuvuma ke wazithwala. Suka unathi ukuchayisa. Four. Not it 2, 4. 4. Hi, 4.
Toi festile. Kai. Toi festile. Thobe le festile. Thobe. Hayi shemfana nishendelise nje. Nikamla nikhona shebe kwinkonzweni. Jathi nje umshendelo nje. Weshem. Weshem hayi nokho. Niyafana nje nami bathi vele efotweni. Eba inhlathi lezivele evidini. Cima phakathi cima apho. Cima ngaphakathi into ekhalayo. Cima into ekhalayo. Hayi makuthini ima. Ngamele zolima. Yasebenza. Ungama ndasebenza. Ungama kwetha ngapha. Hamba ke mphana. Oh, yima. Alibaba mntana. Awu, ngiyakele lezikhaphethe bo. Abe njalo mntana ngikade ngiyakhele lezikhaphethe bo.
esisi umfoti mnyapa ngulo edwa timole phone hayi ndaqoka she hayi buthi ntoni ngena chi bambe kanjalo mntana Chayisa sisi ke mbapha anasipili manje cha phambili asiyeka ngamo sikombela siyombela into akaqumba bembi bathi ngiqayi umbela mfondini into iqumba umbela
sifuna ukuxhoma le flag yomama ukuba ibiseyisikelelwe pha phezulu. Cela uze nezinto esizisi. Amen ke sisacula sinjalo kumnandi. Ndicela ndibona iartist apha. Abantu abese bene CD benentoni zonke ezo zinto. Sizocela ke uphina usise umhlebeni mbona pha ethwele inhloko. Amen. Ubabalwa mhlabeni. Sizocela yena i-items ezibembini sisi njengoba sisalungisa izinto zethu. Kusti flop items nje zithu. Amen. Singaba ngobi siyangoma jalo siyangoma kanti intende butapha singaba ngobi siyangoma jalo siyangoma yebo singaba ngobi siyangoma yebo jalo jalo siyangoma singaba ngobi siyangoma jalo siyangoma isabe sama ebazalwane sidlule ezintweni ezinzima kodwa kuba singabanqobi wahamba nathi bawo zininzi into esidibene nazo kodwa kuba zange sithenjiswe uba sizodibana nazo sisahamba endleleni basambe ex sisahamba endleleni ngoba uThixo usithembisile kona ukuthi indlela uzayigqiba egqibeleni ihamba nathi khange athi azizubakho izinto. Haleluya. Yilena ndisithi namhlanje sidlule ezintweni kodwa kuba ikhona indoda esihamba nayo sidlulile ezintweni. Haleluya. Asambe bhuti suntshijelike jalo siyaqoba singaba ngobi yebo siyaqoba yebo jalo yebo siyaphumelela yebo singaba ngobi yebo jalo siyaqoba singaba ngobi siyaqoba jalo singaba ngobi siyaqoba
njengoba indawo yakwaThixo kodwa usithathe wasibeka phezulu wasingenisa. Sizawucela ke ngoku usisithumeka asivandla naye ayithele eziyi-2 enkosi.
Molweni. Ndibulisa kubutata. Ngegama Yesu. Mama bonke bandla. Ngegama lenkosi. Cela ndiphe ingoma futhi. Ndisindile, cela ndiphe ingoma. Ndibulise. Number 1. Kid Babuli Sanayo.
ke sisimithumi siyabulela sisimithumi siyabulela kakhulu sisimithumi xa usinikileyo siyabonga kakhulukazi nathi sawuzeka mzekweni uba kuthiwe xa kuculwayo mayibonge inkosi kwenjenje yokubulela uThixo amen okulandelayo ke into esizawuyenza ngoku sizawuguqukela kuYehova uThixo wethu ngoba nguye owasidalayo asisithi thina sizizimvu zakhe ezaluswa nguye sizandulula loo nkonzo ngoku ndinibulisa maJerusalem ndinganicalulanga ngesihlalo kakhulukazi ndinibulise phaa kwincwadi yeDuteronomy isahluko sesokuqala ivesi ye-19 kukho amazwi athethwayo phaa athi sayihamba le ndlela sade sayofika eKadesha athi apha endleleni zininzi into esadibana nazo kwizinto esadibana nazo ke sadibana neenyoka ezinobuhlungu kodwa wasuka uThixo ngokusithanda kwakhe waxhoma inyoka yobhedu wathi bonke abathe balunywa inyoka yobhedu inyoka ezinobuhlungu mabajonge kwinyoka yobhedu unobangela ukuba sibe lapha lelo gazi mayibe nathi inkosi igazi ke inyoka leyo yobhedu enguYesu Kristu unobangela ukuba sibe kule ndawo mayibe nathi inkosi yami amen xa sizayindulula ke inkonzo yethu sizocela sivume ingoma ingoma ye9 siyithathe nje phaa ivesi yokuqala mazithi ingqondo zethu zimbonge uYehova sagqiba sithi kubo bonke siyothatha laa ndawo isegqibeleni ethi ezinsizini zethu iliso liyabona siphakamisa ke ngelo xesha umama wethu osuka kumhlaba waseBloemfontein umama ukhulu azokusibhedeshela lenkonzo mayibe nathi inkosi
ixesha mama ndihlonipha botata yona ntlonipho enkulu ndizithobile haleluya nani bomama ndiyanihlonipha ndizithoba kakhulu lutsha sikwezisa le nkonzo sityatyambuza le nkonzo malomo akereke yenu ndiyanihlonipha sabe modimo a lefanafate a bule ditsela tsa rona ka nako tsotlhe haleluya ke bulela umama ke leboa mme ke bulela umama ke leboa mme ka ndinika izithixo ga nne senotlolo ezovula iingcango ka o bula monyaka sa number 1 amen indlela esihamba ngayo kule nkonzo tsela e re tsamayang ka yona uba ngaba uhambanga ngalezo e ba ga o tsamaye ka tsela ye nabasotata zinawuhlezi isithuba la ba so rata ga o na tolo haleluya amen siyacekwa sithini satsekwa asehliswa nje nobuwena ga uthando se thusisayo ka wena o rata siyacengwa siyacekula ukuze sifikelele gore se fitlhelele mama ndakucela undifundele phaa kuncwadi ye-Exodus 20 nne ke tla kopa gore umbale mane isahluko sokuqala imani ya ukala ngevesi eqalayo ka vesi eqalayo ngakusuka ku-Exodus ga o tswa exodus undile phaa kuDeuteronomy uye mane o Deuteronomy ngesahluko se-27 mashome a mabedi a na le tsheletseng kwivesi yeshumi enesibini kene mane vesi amen Amen. Safumana ke njengokuba umama esitsho ekubhaliwe incwadi ye-Exodus. Isahluko samashumi amabini imithetho elishumi. yaha uThixo wawathetha ke onke lamazwi wathi ndinguYehova uThixo wakho owakukhupha ezweni laseYiphutha ewe nkosi yami endlwini yobukhobolo. Uze ungabi nathixo bambi ngaphandle kwami. Uze ungazenzeli umfanekiso oqingqiweyo nokuba ngowayiphi na into emilise esezulwini phezulu nasemhlabeni phansi ewe nkosi nasemanzini aphansi komhlaba. Uze ungaqubuthi kwezondo ungazikhonzi kuba mna Yehova Thixo wakho ndinguThixo nekhwele ndibuvelela ubugwenxa boyisekonyana kwesesithathu nakwesesine isizukulwana sabandithileyo. ewe nkosi yami Wenzela inceba amawaka abandithandayo abayigcinayo imithetho yam. Uze ungafumane ulibize igama likaYehova uThixo wakho kuba uYehova akayikumenza omsulwa ofumana alibize igama lakhe. Khumbula umhlaba wesabatha nkosi yami ukuba ungcwalise usebenza imihla emithandathu wenze wonke umsebenzi wakho ngewona umhla wesixhenxe isabatha kaYehova uThixo wakho. Uze ungenzi namnye umsebenzi ngawo wena lonyana wakho nentombi yakho nesicaka sakho nesicakakazi sakho nezinto zakho ezizithozile nowasemzini ongasemasangweni akho kuba ngemihla emithandathu uYehova wenza izulu nomhlaba nolwandle nento zonke ezitozozile waphumla ngomhla wesixhenxe. Ngenxa yoko uYehova wawusikelela umhla wesabatha wawungcwalisa. yaha Beka uyihlo nonyoko ukuze yolulwe imihla yakho emhlabeni akunike wona uYehova uThixo wakho. Uze ungabulali. amen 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 Uze ungakrexezi. amen Uze ungebi. amen Uze unganqini ubungqina bobuxoki ngommelwane wakho. amen
unqwenele umzi wommelwane wakho. Amen. Uze ungamnqwenela umfazi wommelwane wakho. Nesicaka sakhe, nesicakakazi sakhe, nenkomo yakhe, neesile lakhe. Amen. Kanye into mana incwadi yethu yesibini, incwadi yethu yaDeuteronomy 2:7. Amasiko amele ukwenziwa ekufikeni kwelapha kaNani. Siqala ukufunda pha kwivesi ye-14. Ngohlabelela abaLevi bathi kuwo onke amadoda kwaSirayeli ngezwi elikhulu. Qalekisiwe umuntu owenza umfanekiso oqingqiweyo nokhidweyo, into elisikizi kuYehova, into engumsebenzi wezandla zomkroli, ayibeka endaweni esitheleyo. Bavume bonke abantu bathi Amen. qalekisiwe ocukuceza uyise nokuba ngumnina, bathi bonke abantu Amen. qalekisiwe oshanqisa umlemandlela wommelwane wakhe, bathi bonke abantu Amen. qalekisiwe olahlekisa imfama endleleni, bathi bonke abantu Amen. qalekisiwe ojika isigwebo somphambukeli nenkedama nomhlolokazi, bathi bonke abantu Amen. qalekisiwe olala nomkayise ngokuba utyhila isondo lengubo kayise. Amen. qalekisiwe olala nantoni ezithozile, bathi bonke abantu Amen. qalekisiwe olala nodade wabo nokuba intombi kayise nokuba intombi kanina, bathi bonke abantu Amen. qalekisiwe olala nomkhwekazi wakhe, bathi bonke abantu Amen. qalekisiwe ombulalayo ummelwane wakhe ngasese, bathi bonke abantu Amen. qalekisiwe osamkelayo isicengo sokubulala umuntu, igazi elingenatyala, bathi bonke abantu Amen. qalekisiwe ongawamisiyo amazwi alomyalelo ukuba awenze. Amen. Sawufumana incwadi yethu ngokubhalwayo kwincwadi kaMateyu isahluko sesi-5. Amen. Intshumayelo yasentabeni abanoyolo. Utheke akuzibona izifele ezo, wenyuka intaba. Waza akuhlala phansi beza kuye abafundi bakhe. Wawuvula umlomo wakhe wabafundisa esithi, banoyolo abangamahlwempu ngomoya. Banoyolo abakhedamileyo. Banoyolo abanobulali.
Banoyolo abalambela abanxanelwe ubulungisa. Banoyolo abanenceba. Banoyolo abahlambulukileyo inhliziyo. Banoyolo abaxolisi. Banoyolo abachuchiswa ngenxa yobulungisa. Ninoyolo nina. Xa bathe abantu baningcekile, banichutshisa. Bathetha zonke izinto ezikhohlakeleyo ngani bexoka ngenxa yam. Ameni. Samfumana incwadi yethu ngokubhalwe kwincwadi zikamvangeli uLuka. Incwadi ke endiqonda uba yeyokugqibela. Haleluya. Inhlokondaba umthandazo wenkosi. Yes. Wathi esendaweni ethile ethandaza. Akupheza wathi othile wakubafundi bakhe, Nkosi sifundise ukuthandaza. Kwanjengokuba uYohane wabafundisayo abafundi bakhe. Utheke yena kubo xa kusukuba nithandaza yithini. Baba uthi usemase.
siyabulela kakhulu. Siyabulela mama. Amen. Sawuvuma ingoma. Nkosi nithembe wena, Nkosi nithembe, Amen. Sawufumana ngoku sihamba neprogram yethu. Bandizawuphakamisa umama. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hamba ke nabamameleyo. Sifumane umama ozawusamkelela aba bantu. Ongena nje kwethu kule ndawo. Mayibe nathi Nkosi. Athi xa ithetha umbhaleli wethu phaa kwincwadi zamaHebhere 13 phaya kulaa vesi yama-24 uthi phaya babuliseni bonke abakhokheli benu nabo bonke abangcwele bayanibulisa nabo bonke abavela e-Italiya. Mayibe nathi Nkosi. Ndiphakamisa umama ovela ngapha eNaisna, umama wethu, umama umningiswa, asamkelele aba bantu. Amen. Amen.